Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam salam dari Borneo, Sabah. Alhamdulillah, hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu Kota Kinabalu, Sabah, yang terletak di belakang Maybank. So, apa yang kita mau share pada hari ini adalah satu perkongsian yang tidak penting juga, tetapi banyak dibahaskan dan wujud konflik perbahasan berkenaan isu-isu kendaraan SIM tadi. SIM nih, SIM kereta Saga. Seorang ini datang, dia punya masalah adalah bunyi tepet. Bunyi dia tepet yang bunyi bising. Jadi bila kita tengok, bukan sebab IFM IFM pun hampir bunyi macam SIM, tapi dia tidak sama dengan IFM itulah. IFM pun dia bunyi tek juga, tapi dia bukan begitu bunyi dia. Dia hampir sama, tapi tidak serupa. Oke, jadi sekarang ini apa yang jadi persoalan sekarang? Ada dua perbahasan di sini. Perbahasan yang pertama ialah apa tujuan ini orang ini datang? Kenapa? Pertama saya sudah jawab tadi, ialah dia bising, bunyi tepet dalam enjin. Dan enjin ini menggunakan Kempro. Kempro ini maksudnya dia ada SIM. Dalam SIM tu ada spring. Dalam spring tu ada spring lagi untuk lock to bearing. Jadi saya ada terbaca komen, dan maksudnya YouTube lain lah. Saya terbaca komennya. Dia cakap mana satu yang betul? Keras itu SIM baguskah atau lembut yang bagus? Jadi sebelum kita membahas lebih dalam, apapun pekerjaan kita, jangan lupa bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini merupakan puasa yang ke-21 21 ke 22? Ke-22. Walaupun kita berpuasa tapi tidak tahu berapa sudah bilangannya. Jadi apa yang kita mau share di sini ialah mana satu yang betul? SIM itu keraskah ataupun SIM itu lembut menyebabkan dia menghasilkan bunyi tepet? Mana satu yang betul? So, perbahasan ini kita akan ulas di video ini secara detail dia. Jadi mohon maaf sekiranya video ini agak panjang. Sebab tujuan kita buat video ini ada untuk menjawab persoalan yang boleh menyebabkan kekeliruan. SIM itu perlu keraskah, perlu lembut? Ya. Jadi jawabannya sebenarnya dua-dua pun tidak salah. Kalau lembut pun tidak salah, keras pun tidak salah. Jadi tengok kondisi dia. Kalau sepatutnya dia keras pasal jam kah, pasal apa? Dia lembut, kenapa dia lembut? Pasal minyak tidak naik sebab oil sumbat kah atau macam mana? Kalau oil sump tidak naik ke kem atas, disedut oleh oil pump, macam mana juga dia mau keras itu SIM kalau minyak memang tidak naik ke atas? Jadi bunyi SIM ini banyak faktor. Yang pertama sekali ialah SIM itu sendiri jam. Ya. Yang kedua, minyak tidak dapat naik pergi atas. Yang ketiga, dia bunyi itu SIM sebab rokoam sendiri itu luka. Yang keempat, dia bunyi itu SIM juga boleh disebabkan oleh kita menggunakan minyak yang tidak sepatutnya. Maksudnya minyak yang sepatutnya kereta jenis begini sebaiknya ikut spek kilang ialah semi sintetik. Kenapa semi sintetik saja ataupun fully sintetik pun boleh? Kenapa tidak digalakkan mineral? Bukan kata tak boleh, tidak digalakkan. Sebab dalam SIM ini, dalam SIM kereta Saga FLX, Saga BLM, Saga FL, pokoknya Kempro lah, dia mau menggunakan SIM. Dalam SIM itu pula ada lifter, spring lagi. Dalam spring itu ada spring lagi. Nanti kita akan bahas lebih lanjut bagaimanakah isi perut di dalam SIM dan apakah dia punya logik. Kalau keras itu bagus kah, lembut kah bagus? Jadi situlah yang kita jumpa, kita akan menjawab persoalan ini. Jadi untuk menjawab persoalan lembut bagus kah, keras bagus kah, sebenarnya jawapan ini balik kepada bagaimana mekanisme lifter itu di dalam bekerja. Sebab bila kita mengatakan lembut itu salah, tidak juga salah. Kalau kita mengatakan itu keras itu salah, tidak juga semestinya salah. Dia bergantung kepada berapakah jarak gap itu. Sebab lifter ini dicipta, lifter yang spring dalam tu, dia bila sudah sampai tahap dia akan lock pakai bearing. Jadi kalau dia lembut tu sebab minyak tidak ada, itu bukan salah lembut, salah minyak tidak naik. Sebab minyak tu tidak naik pasal apa? Mungkin oil sump sumbat, mikrofon sumbat. Jadi banyak faktor-faktor kepada kenapa SIM tu berbunyi. Jadi untuk mengetahui apakah punca dia, kita kena kajilah. Bagaimanakah isi perut di dalam SIM itu sendiri? SIM itu yang mana? Yang ini.
Oke, sekarang kita ada kereta Saga FLX. Ini SIM dia. SIM ini dia duduk sini. SIM nih kalau kereta lama dia kira macam dia punya rokok ampunya nih lah. Kita boleh adjustkan kalau kereta biasa macam ini. Dia masuk sini. Dia masuk sini. Oke, dia masuk sini. Tuh. Bila perlu nih. Jadi ciri-ciri. Oke. Ciri-ciri apa nama SIM itu bagus ataupun tidak. Sebenarnya yang baik adalah keras, tetapi keras tuh kalau disebabkan oleh keras jam dan jarak daripada sini, coba kameramen, dia jam, kan? Dia jam. Macam ini kita sudah servis semua, kita kasih lembut semua. Sebenarnya lembut pun tidak salah, nanti dia akan jadi keras lah nih. Apabila enjin hidup dia akan masuk di lubang. Jadi keras tuh yang penting untuk menolak itu valve tuh. Kita tengok, kita paham dulu begini. Oke, sekarang nih ini adalah valve. Ketika TDC ataupun top dead center dia kena tutup. Tetapi yang tolak nih spring nih, yang batang nih, yang tangan saya nih ditolak oleh SIM nih. SIM nih pula ada spring. Spring ini pula ada bearing di dalam. Dalam bearing pula ada spring untuk dialog bila sudah minyak penuh di dalam sini. Jadi soalan dia sekarang, kalau dia jam oke kata oke, tidak oke. Tapi kalau dia jam, ngam-ngam juga dia punya jarak di sini. Sekarang kita ambil nih rokok arm. Ya. Sebab kita sudah servis. Ini contoh lah. Ini contoh saja. Oke. Ini contoh lah. Ini disebut sebagai camshaft exhaust. Camshaft exhaust dia kena ada free. Jadi ketika ini free dia kan. Ketika dia dalam keadaan top center ini kena free nih. Dia kena ada free. Maksudnya ketika piston tu di atas lah. Gitu. Ini kena ada free. Jadi free itu dia free itu dia kena ada ikut ukuran lah, macam kita 025, 030, lebih kurang begitu. Kalau dia sudah terisi minyak, benda ini aja akan jadi keras. Jadi soalan dia sekarang, ada orang bertanya, yang bagus nih keras ke lembut? Yang dua-duanya betul. Kalau dia lembut sebab minyak tidak naik, bukan salah SIM. Sebab minyak ini disedut oleh oil pump. Oil pump pula bergantung kepada mekanisme medium perantara dia adalah mikrofon. Jadi kalau sumbat minyak, dia bunyi SIM itu disebabkan oleh minyak tidak cukup masuk di dalam lubang nih. Coba kameramen tengok lubang ni, nampak? Dalam lubang ni ada, nampak ni? Minyak akan masuk sini, setelah masuk sini dia akan penuhkan spring nih, nampak spring nih. Apabila minyak sudah penuh, dia akan tahan. Dia akan jam, bukan jam lah, dia akan stop itu minyak tuh ikut paras yang ditetapkan oleh engineer. Spring ini sudah ditentukan berapa arah paras dia. Jadi minyak kena paham punca SIM dia jam ni ataupun bunyi tepet. Yang pertama sekali saya sudah jelaskan tadi, minyak kena bagus. Yaitu minyak tidak boleh sumbat. Yang kedua, dia bunyi tepet juga disebabkan oleh minyak lubang ni tidak boleh sumbat. Yang kedua, lubang ni tidak boleh sumbat. Jadi kalau dia sumbat, dia jadi lembut. Kalau dia tidak jadi lembut pun, dia jadi keras pun boleh jadi, sebab ada tai di dalam. Yang ketiga tadi, jangan guna minyak selain daripada semi sintetik. Kenapa? Kalau semi sintetik dia halus. Sebab di dalamnya ada spring halus. Jadi kalau kasar itu minyak, boleh menyebabkan juga dia tersumbat. Sebab minyak mineral ni dia ada kasar sedikit, dia tidak ada nih. Jadi sebab itu yang guna lifter nih, yang gini nih, yang ada spring ni, tengok sana saya. Ini kita sudah servis kita sudah servis. So kalau minyak ini sudah penuh di dalam, dia akan jadi keras nih. Sebab yang menyebabkan dia keras adalah disebabkan minyak di dalam. Keras itu penting juga apabila sudah sampai tahap penuh minyak dalam, di lock oleh bearing. Nanti kita akan buka satu-satu. So jadi soalan dia sekarang, faktor kepada bunyi tepet sudah saya jelaskan. Pertama minyak, yang kedua mikrofon jangan sumbat, yang ketiga oil pump kena bagus, yang keempat lubang SIM ni jangan sumbat, yang kelima minyak jangan menggunakan minyak mineral ataupun minyak yang minyak tambah, sebab bila tersumbat di lubang, minyak tidak dapat masuk di dalam dan seterusnya tidak dapat mengeraskan spring ni. Keras itu penting untuk menolak ini valve nih. Sebab kalau dia lembut begini, dia tidak boleh tolak, dia akan menghasilkan juga bunyi.
Tapi kalau dia jam pun dia menghasilkan bunyi. Sebab kenapa? Apabila dia jam, contohlah, dia jam di sini. Ini tangan saya tekan. Dia jam di sini. Dia jam di sini, maka jarak dengan sini, jarak daripada permukaan ini makin jauh. Bila makin jauh dia akan menghasilkan ketukan. Begitu. Contoh dia jam begini. Sepatutnya yang normal dia kena begini. Contohlah. Jadi bila ini valve diturun naik, dia akan menghasilkan bunyi. Begitu. Jadi ini jarak ditentukan oleh spring di dalam. Spring di dalam pula ditentukan oleh minyak. Minyak ini pula pandai stop disebabkan oleh stopper bearing. Stopper bearing pula itu mengharapkan minyak yang halus. Kalau minyak itu sumbat di sini ataupun minyak tidak sumbat, tapi menyebabkan ada taik di dalam sebab terlampau kasar molekul, sebab dia harapkan spring, dia akan menjadikan jam. Bila dia jam, kalau dia jam ngam-ngam juga paras yang sepatutnya, maksudnya dia tidak terlampau jauh, okey lah, dia tidak menghasilkan bunyi. Tapi kalau dia jam ngam-ngam, dia jam dia gini jarak dia akan hasilkan bunyi. Tapi kalau dia lembut pun tak boleh juga, sebab minyak tak boleh, dia akan main-main begini juga, sebab minyak tidak ada, dia lembut. Sebab yang mengeraskan benda ini adalah minyak. Jadi engineer sudah cipta ni barang, di dalamnya ada spring. Spring pula itu diisi oleh minyak, dan bila sudah sampai tutup, di akhirnya dia akan lock itu bearing. Nanti kita akan buka satu-satu. Ini baru mukadimah ini. Jadi apa yang kita mau bahas di sini ialah SIM tidak boleh jam. Bila dia jam, dia akan menghasilkan bunyi tepet. Bukan keras. Keras itu penting. Apabila sudah minyak cukup di dalam SIM ni, dia perlu keras. Sebab bila dia keras baru dia boleh tolak ini valve. Sebab valve ini keras nih, macam mana mau tolak, dalam pun ada spring besar nih. Jadi kalau soalan dia sekarang, lembutkah penting ataupun keras pun penting. Keras tu yang sepatutnya penting. Tetapi kerasnya itu mengikut mekanisme jarak pilar gas tu yang telah ditetapkan oleh engineer. Cuma ini tidak boleh kita ubah. Okey, so kita akan buka di dalam supaya kita lebih paham macam mana sistem sistem mekanisme spring lifter di dalam SIM ni. Lifter mana lift, dia pandai keluar masuk. Tapi dia keluar masuk begini, dia sebab tidak ada sudah minyak dalam dan bersih, tiada karat. Jadi kita akan minta satu orang pomen. Kita minta satu orang pomen dulu. Okey, coba dulu panggil satu orang pomen. Kasih pos dulu sekejap. Sambung tadi ya. Assalamualaikum. Jadi kita ada satu pomen akan buka. Okey, jadi sekarang ini persoalan dia tadi kan, kenapa orang datang ialah bunyi tepet. Bunyi SIM ni lah. Sama ada dia jam ataupun tidak. Macam mana kita mau tahu dia jam? Bila kita tekan dia tidak main. Tapi kalau dia jam, jaraknya ngam-ngam juga di situ, yang ngam pilarnya macam 30 0.25 mm, okeylah, tidak menghasilkan bunyi. Contohlah standard kilang begitu. Tapi kalau dia beza 0.50, memanglah bunyi sak jauh. Okey, jadi kita mau tengok apa itu lifter dan kenapa ada lubang ni. Dalam lubang ni dia ada spring. Dalam spring tu ada bearing. Ada dua spring di dalam ni. Ada dua spring. Jadi apa yang kita mau buat ialah kita kena servis yang ini. Ini kita sudah servis, tapi kita buka balik. Dia datang ini memang jam. Tapi jam disebabkan oleh taik-taik di dalam kah ataupun tidak, itu persoalan kedua. Persoalan yang paling penting kita buka dulu apa yang ada di dalam ni. Sampai menjadi perbahasan yang mana satu betul, lembutkah ataupun keras. Yang betul sebenarnya keras, tapi kerasnya itu mengikut dia punya jarak yang betul. Kalau dia keras tapi jauh ke bawah, memanglah dia ketuk-ketuk. Kalau dia jam time itu, sebabkan taik keladak itu tersumbat di dalam spring, tidak dapat tolak. Tidak dapat masuk minyak kah atau macam mana. Okey, jom kita tengok. Kita buka. Okey, sekarang kita tengok apa yang ada di dalam. Jadi cara buka dia, kita mesti ada plate besi begini, ataupun jack buaya pun boleh. Kita ketuk. Macam begini, kita ketuk, kita keluarkan. Okey, kita keluarkan, kasih rata dia. Jadi ada orang tanya, tidak rusak ke permukaan dia? Tidak. Kecuali kau ambil tukul besi, kau hantak dia begitu, baru dia rusak. Jadi kita tengok, buka pelan-pelan. Okey, ini sudah terkeluar. Okey, langkah pertama sudah keluar, dia akan keluar ini dulu. Okey, coba flash dia kasih nampak. Okey, sekarang ni perhatikan. Okey, sebab itu minyak kita tidak galakkan menggunakan minyak yang kasar ataupun yang bukan semi. Sebab semi dia halus, minyak ni akan masuk lubang sini, dia akan penuhkan ruang ini. Nih, dia masuk dalam lubang ni. Minyak ni akan masuk dalam mangkok ni. Dalam ni dia ada satu saluran masuk sini, dia keluar sini. Nih. Ini. Dia ada keluar sini, dia masuk sini. Masuk sini. Dan daripada sini dia masuk, daripada sini dia masuk sini, dia akan masuk di dalam. Setelah minyak dimasuk sini, dia akan masuk lubang celah sini. Daripada sini dia masuk lubang celah ni. Nampak ni ada ruang kosong ni. Ni segi empat ni. Sekejap saya kasih bersih dulu. Sekejap saya kasih bersih.
Zul kasih bersih dulu Zul di dalam supaya nampak itu yang lubang gap tuh. Oke? Tuh kasih bersih tai-tai dalam dulu tuh coba. Oke, untuk bersihkan kita boleh guna petrol, kita boleh guna itu cleaner juga. Kita boleh kasih bersih dia. Kasih bersih supaya nampak lebih paham. Kasih flash dia. Nampak. Cuci dia, kasih bersih. Kita boleh juga menggunakan petrol. Kita juga boleh menggunakan apa saja yang boleh mengeluarkan tu tai-tai dalam boleh. Jadi setelah kita servis, kita pahami dulu mekanisme dia supaya kalau kita salah pasang pun kita boleh tahu di mana kita silap. Tapi kalau terus main servis, cara kerja kita tidak tahu, itu masalah. Oke, so minta maaf ada detail sedikit sebab ada perbahasan yang berkenaan dengan SIM ini keras ke bagus. Yang bagus sebenarnya keras. Tapi kalau dia keras ngam-ngam juga dia jarak betul, oke. Lembut pun tidak salah. Lembut macam ini sekarang lembut. Adakah dia salah? Tidak salah. Nanti dia akan isi juga minyak dalam sini. Oke, sekarang ini kalau kita tengok, oke, daripada lubang sini, sebab itu bila kita servis ini SIM, pastikan lubang ini tembak angin di sini. Cucuk dawai-dawai, tembak dia akan bila kita tembak angin dia akan keluar angin di sini. Jadi minyak nih masuk sini, daripada sini dia masuk sini. Daripada lekuk nih yang ini dia akan masuk sini. Dia akan duduk macam ni ini. Ini duduk macam ni. Contoh ini begini kan. Nih. Oke. Minyak nih akan masuk di sini. Minyak ini ada bearing. Nampak nih bulat-bulat nih bearing? Ini bearing. Kita boleh tekan nih. Dia boleh masuk minyak. Sekarang dia boleh masuk minyak. Nampak nih goyang-goyang nih. Nampak? Sebab minyak tidak ada. Sebab itu dia jadi lembut nih, nampak? Jadi lembut. Sekiranya minyak ini sudah penuh, dia sudah penuh, dia akan automatic bearing dia akan tekan di atas, minyak yang dalam ini tidak boleh keluar. Dia boleh tinggal dalam. Jadi benda ini akan jadi keras, ini akan jadi keras. Jadi dua kaedah kita servis. Satu, kita boleh isi minyak sedia di sini, tapi kau boleh agak berapa penuh dia. Boleh juga dia macam inilah agak-agak dia punya tinggi spring. Boleh juga tidak payah isi minyak di dalam. Cuma lambatlah dia nanti ketika hidup dia bunyi tepet lah lama, agak-agak 10 menit atau 15 menit baru dia hilang. Sebab dia kena isi. Dia kena isi tu minyak di sini. Sudah penuh baru dia lock ini pakai bearing. Oke, sekarang kita akan buka ini bearing. Macam mana cara buka bearing ini? Di dalam, ini bearing nih. Kita akan buka, ada spring. Sekarang ini spring ada di dalam sini ada spring lagi. Oke, ini spring ada lagi satu. Oke. Ini kita akan keluar spring. Di dalam spring ini ada lagi satu spring di sini. Di dalam yang kecil nih. So kita akan buka. Ini kita buka. Kita bersihkan dari lubang-lubang nih. Nih. Kita lubang ini kita cuci, kasih bersih. Dan minyak kalau kita pikir ini lubang nih, minyak ini akan masuk di sini ya. Nih, masuk pergi lubang sini. Dikontrol oleh bearing. Jadi bearing ini ada spring. Yang ini badan dia pun ada spring. Jadi ada dua spring dalam nih. So kita buka, kita cuci ataupun malas kita beli baru. Kalau mau beli baru semualah. Ini kita servis, kita buka dia. Oke. Nampak tuh bearing dia. Ini spring. Ini spring pertama. Ini kita susun SIM. Ini dia punya kabel atak nih. Ini spring pertama. Lepas tu spring kedua ada di dalam nih. Oke, kita tolak saja. Kita akan nampak lagi spring halus nih. Halus kecil. Nanti nampak nih spring. Kita nih. Oke, ini spring dia. Nampak spring paling halus, paling comel. Lebih halus daripada macis kamu yang merokok lah. Lebih halus springnya. Ini sebagai stopper kepada bearing. Bila minyak ini sudah penuh di dalam, ini minyak sudah penuh di dalam, dia kan begini. Dia kan begini. Dia begini. Dia bila sudah penuh, ada spring ini yang tolak. Tapi minyak kan masuk di lubang sini. Ini yang lock, pakai spring nih. Bila dia sudah penuh minyak nih, dia akan lock tutup supaya minyak ini ada tenaga untuk tekan SIM di sini dekat bal. Jadi begitulah ceritanya. Oke? Jadi sekarang ini ada tiga, tengok dia punya mekanisme. Nampak kecil-kecil satu biji ni, dia ada 5 barang. Kejap. Satu SIM, dia punya housing, spring besar yang tolak yang ini. Satu lagi spring halus untuk lock bearing, dia punya stopper bearing punya spring. Dan satu lagi dia punya housing spring di atas ni yang masuk minyak ni. Nih. Jadi ini ada 4 barang. 4, 5 kah? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Termasuk housing dia. Jadi kita kena bersihkan lah. Kita kena bersihkan. Kasih bersih tu lubang-lubang dia. Ini. Sorry di sini. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7. 7 benda di dalam nih. Dalam satu SIM nih ada 7 barang. Spring kecil untuk lock bearing, spring besar ini untuk main dengan housing di sini. Dan ini adalah stopper juga di sini yang melekat dengan bearing nih. Jadi ada 7 barang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So macam mana cara pasangnya? Macam mana kamu buka, begitulah kamu pasang. Jadi sekarang ini kita kena cuci bersihkan yang ini. Cara dia bersihkan, boleh spray pakai itu, pelan-pelan ambil satu mangkok. Ya, spray dulu, kasih bersih dia. Kita boleh pakai 4D ya. Kasih bersih. Sampai tai-tainya tiada. Sebab bila dia jam, minyak tidak dapat masuk. Oke. Lepas itu kita spray dia, kasih bersih. Oke. Lepas itu sudah kita bersihkan, dalam pun kita bersihkan, tembak dulu dari luar. Ini masuk sini, tengok dalam tuh. Tuh nampak. Dari sini minyak masuk di sini. Untuk isi tong tuh. Lepas itu buang. Itu tembak angin pun boleh, kasih bersih, itu tampak tuh keladak-keladak kotor tuh. Kotoran-kotoran tuh. Jadi pastikan bersihkan dari lubang sini pergi dalam tuh. Sudah bersihkan, baru tembak angin. Oke. Tembak angin jangan hati-hati, nanti terbang pula spring halus nih. Spring ini tiada jual yang kecil halus nih, lebih halus daripada bulu hidung aku rasa nih. Halus betul loh. Hati-hati ya. Ini stopper kepada bearing Bila sudah minyak sudah penuh, ini spring akan tolak nih spring nih untuk lock nih lubang nih, supaya minyak sudah penuh di dalam tong nih, penuh sudah di sini, dia akan lock pakai stopper bearing. Jadi bila dia sudah lock, jadi SIM itu akan jadi keras. Keras itulah akan memberi tenaga untuk tolak itu valve. Oke, hati-hati ya. Tembak dia. Oke. 1. Oke, ini kita tengok, pastikan lubang tu tembak dia. Sebab itu kenapa kita pakai minyak halus. Sebab sebab kemper ini cerewet. Oke, itu yang kedua, mama dia. Ini kita cuci, ini tuh kita tembak, mana tahu ada tai-tai. Hati-hati, jaga hilang Oke. Lepas itu setelah itu kita akan pasang semula. Oke, kita tengok pemasangan dia macam mana. First, ambil dulu yang paling kecil. Bearing dia, bearing stopper tuh. Bila sudah penuh, bearing kecil tuh. Nampak kah kameramen? Dia macam bulu hidung dia besarnya nih. Nah, ini halus nih. Tuh. Oke. Lepas itu bearing halus nih, ini duduk bearing sini dulu, ini jangan tengok dulu. Oke, baru dia spring masuk di housing tuh, spring halus. Kameramen kasih flash dia. Oke, nampak nih, sekejap saya tunjuk. Nampak nih bearing nih duduk sini. Nampak ini bearing. Ini minyak akan masuk dari bawah. Bila minyak kurang dia akan isi sampai penuh. Bila dia sudah penuh dia akan tutup. Tutup menggunakan spring nih. Malah macam pam air, macam pelampung rumah kita. Bila air penuh, dia tutup boleh pelampung, air tidak boleh limpas. Bila kosong tangki dia akan isi balik lagi. Begitulah ceritanya. Tapi kalau dia sumbat, masalah. Jadi kita tinggal tekan saja. Tekan dia halus-halus, molek-molek. Jangan kasar-kasar. Oke. Lepas itu dia ada lembut. Tengok ni kameramen, tengok. Tengok spring minyak akan masuk dalam lubang ni. Jadi pastikan dia lembut. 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 Itu. Jadi minyak akan masuk. Okey, bila sudah minyak penuh, sebab dia lepas tu yang kedua sudah siap bearing sini dalam ni, ada nampak bearing sudah masuk. Tu. Dia lock di sini. Baru masuk lagi spring kedua. Spring kedua masuk dalam housing nombor yang yang besar sikit lah. Aku pun tidak tahu apa namanya, tapi caranya macam ni lah. Sudah masuk. Okey, faham Kita boleh isi minyak juga sedia, tapi kalau nak mau pun boleh juga, nanti dia akan masuk sendiri. Yang penting jangan sumbat ni lubang. Okey, lepas tu lembut. Jadi sudah lembut begini, barulah kita sudah lembut begini kan. Ingat tu minyak tu dia masuk dari sini. Okey, minyak bermula daripada sini. Saya ulang satu kali, mungkin ada yang tidak berapa paham. Kepada yang mekanik mungkin biasalah, tapi pada orang awam ataupun mekanik yang mungkin baru ternampak ataupun mungkin baru mau nak belajar macam saya juga ni, minyak masuk sini. Daripada sini dia keluar di lubang ni. Daripada lubang ini dia masuk lubang sini. Lubang sini pula dikontrol oleh bearing tadi tu. Nih. Bila dia sudah penuh, ini minyak dalam ni penuh, dia akan jadi keras, bearing ini akan
tertutup. Barulah sudah, jadi barulah dia kuat keras. Tapi ada dua cara lah, kita mau isi minyak sedia pun boleh, tidak mau isi pun tidak apa, sebab minyak akan masuk juga dari lubang sini, dan seterusnya dia akan isi meluber. Bila dia penuh dia akan keras sendiri. Cuma dia lambat, tidak apalah. Sebab kalau kita letak minyak, minyak sedia takut kita tidak ngam jaraknya, ataupun keras kita tekan, saat dia terlampau keras sudah penuh minyak. Oke, boleh juga kita isi sedia. Kalau sudah penuh kita tekan saja yang ini. Kalau dia tidak boleh masuk, tekan bearing, boleh juga. Terpulang. Yang paling penting ialah ketika kita servis tidak lembut dulu begini, ataupun kita isi minyak sedia pun boleh juga. Terpulang dengan cara kita. Jadi sebab itu saya bilang lembut tidak salah, keras pun tidak salah. Sebab kalau lembut dia akan isi juga balik ini benda, jadi keras juga balik nanti. Tapi yang kita tidak mau, dia keras 24 jam tapi menghasilkan bunyi. Kalau dia keras tidak menghasilkan bunyi, itu normal. Sekarang dia menghasilkan bunyi tepet. So mekanismenya paham? So kita akan masukkanlah. Kita masukkan beginilah ya. Ini sudah siap semua spring, kita sudah servis lembut gini. Kita masukkan pula begini sudah. Oke. Susul. Kita sudah masukkan, kita boleh ketok-ketok dia pakai yang benda halus, pelan-pelan saja. Oke, kita masuk ketok ataupun kita pakai itu extension kita tekan saja nih. Yang penting center. Setelah masuk dia jadi lembut begini. Kalau tidak mau isi minyak sedia tidak apa, biarlah dia lembut begini. Yang penting jangan sumbat di lubang, sebab nanti kalau hidup engine minyak akan masuk dalam sini, dikontrol oleh switch bearing tadi yang halus tuh. Dia akan jadi keras juga balik. Yang tidak bagus ialah dia keras 24 jam tapi kerasnya itu menyebabkan dia jarak jauh. Itu yang menghasilkan ketukan. Tapi kalau dia keras tapi dia punya jarak memang ngam-ngam, tidak akan menghasilkan ketukan. Sebab ini barang memang akan jadi keras. Minyak yang kasih keras tuh. Sebab itu minyak jangan sampai tidak naik pergi head. Dan minyak ini tidak naik mungkin banyak sebab lah. Mungkin kau punya oil sum tidak bagus, sumbat. Ataupun banyak minyak yang pekat, kelada, jadi tersumbat di lubang sini. Jadi macam mana dia mau kasih keras nih sim kalau memang dia sudah jam sebab minyak tidak dapat masuk, ataupun banyak kelada dalam. Sekarang springnya kan halus. Oke, so kita akan masuk balik dan kita akan sambung lagi. Mungkin kita akan pause setelah kereta ini pasang. Jadi itu saja sekadar perkongsian. InsyaAllah mungkin setelah kereta ini kita pasang, kita akan sambung lagi di video akan datang. Jika video ini bagus, kasih subscribe, like ataupun share. Ini kita bukan mengajar, kita share saja apa yang kita tahu. Mudah-mudahan ilmu yang serba ringkas ini boleh memberi manfaat kepada kita semua, insyaallah. Oke. Boleh juga komen-komen. Mungkin Anda pengguna Saga dan juga mungkin Anda juga sebahagian daripada orang yang menghadapi masalah bunyi tepet, macam itulah. Ya. Mungkin kita boleh cuba untuk hantar ke bengkel ataupun kita mau coba sendiri pun boleh kalau berani. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum, salam Jumat.